Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan mengambil sarang burung trucuk untuk dipelihara, Om. Neng di to? Woi. Oh. Hai, ojoan. Iya. Itu loh. Enak apa ora, Mas?
dua bro. Nah nanti kita pelihara ini. Kalah cepat. Ini sudah hilang. Ada spor. Sekian kita mengambil burung untuk dipelihara. Jangan lupa like dan subscribe-nya bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.